Hello everyone, 저는 하이하이도 channel lamshoku. Phongkaham, phoi sisri ba phongkaham sasine. Ingke ang kaisa ani channel kaisa video ang upload khaimani rejamungni ani live concert ang live performance khaimani kaisa rejamung. Ingke aro jagani or rejamung no nukhnani rok. Ingke Koroksa ano tesha resap kidi samani ba hingke ang wansolo ha je ano asuk sawi dong hingke ba ang tei dang sa dire sawi khana nahi hingke loge jodi nirok tei ani video ro bahani share khaidi to man hingke nirok ni chobasu nirok ni hanjak mon ang belai khena ani live o ang pujugo kaoni hingke pilasakang nirok ni hanjak mon nangrao mon bang ni hajang mung rogoi ano suba sokai ani video no like khaidi comment khaidi te share khaidi ke te bobai nuglang thung te bobai sai malang thung ke phai ke kaisa rajamu omo agi nirjamu ani ama rasamani bo age wo senior chini jomati ani kaisa movies najak mani tongu thikring ya satai choya he hingke aro bo rosamani mo ani ama rosamani hingke ang bo haike to rosamaya apan try khainai ne ang bosu jora tima khaini ke cinta bong rosalai nono ham jamani ani khao chubai malia wan shoge nai kha ani khao chubai malia wan shoge nai kha ani khao chubai malia nono ham jamani ani khao chubai malia ham jago hanai ano shawi de khano methe bai tong kha ham jago hanai ano shawi de khano methe bai tong kha thaya shangni chonglia de kishi shani bagai de thaya shangni chonglia de किसी सनी भाग दे नोनो हम jamani ani khao chubai malia shaka shaka khe ano shawi de khano methe bai tong kha shaka shaka khe ano shawi de khano methe bai tong kha nobar lai thangke boro shogi na nobar lai thangke boro shogi na shabaliya nono ham jamani ani khao chubai malia Thank you so much.